Aval a temna chu kanei lou ahi. Nang nakigel khoh, nakigel khoh lou a kingam ahi. Natahsa lunggul hin, nalhagao a dou hi sumil ahi. Nalhagao a dou hi chun nating jong sunan tin, nakong jong sunan tin, nalu jong suna ve ta. Chu chu, ajouva, Thuchih bung 26 na isim nauva chu, milep che hi, kamthem in kilep me ti hi. Koima chan ting nat kong nat sei sei, nakilep na bou. Nasunga pa, napu bol, napu diabol, natil na bou. Ahinla la natou lel ta, ahile iba kilo dam, napu bol nung chu jui doh lang. Apu, i Bible chu vel le, John lekhathot chu vel le chun, ahinga ngailu a nahinsa acha jong ngailui ti banga chu, na Pathen hi hinna bulpi ahin, nahinna hi Pathen ahin, napa nangailu na le, napa thusei nangai le. Napu bol manthahna bulpi pa, atoh le kipana pen lhagao damun a puilut ji pa, napute se chu nakhosa le vang nakikhen thei. Chuchu koiman nang chunga tha nei hi. Tuni jong ana la khoh tena, sopi u nao, nagol napai, natahsa dol a nacha thei, nanao thei ho. Kahung kol u hi Jesu Christa tonsot hinna ngailutna giltah eipeh nau jal a hung a kahiuvin. Chua jong hi eiho jong ta ngailutna sunga hi keiho keu hilouvin, Lhagao Theng Pathen in tuna hi tonsot hinna kot hongpa, Pan angailutna giltah eiphondoh peh u. Pathen Chapa thisan lonna, ngailutna giltah hi, nang jong hin Lhagao Theng in nahung vil e. Hiche houin sung jong tuna vil e ti hi sumil pou te. Hijeh a chu Lhagao Theng taitom vang hi, ima tihchan a ngaidam chang lou ding ti jong hi sumil pou te. Lhagao Theng hi, Lhagao Theng hi huhhingna lhacha ahi. Hijeh a hi Lhagao Theng hi Jesun eisol hi, kei thu ahettohsah ding ati ahin, Lhagao Theng kithopi hi, thingpel thu eihilchen diuva lhacha natongpa ahi. Chuti ahijeh a chu, thingpel thu huhhingna thu nangainom louva, Lhagao Theng taitom nahi hi jeng e, chuchu sumil pou te. Lhagao Theng taitom vang, Pa taitom kingaidam thei intin, Chapa taitom jong kingaidam thei intin, Lhagao Theng taitom vang hi ima tihchan ati e. Tonsot gam geiya, athi nung geiya ngaidam chang lou ding tina ahi. Hiche leiset nadam laiya ngaidam nachan louna toh kilhona, nathi nung jongle ngaidam chang lou ding ati ahi je. Chi ima tihchan ati adih dan lhachanun. Van gam a Pakai in apuitou thu aseiyin, damun meidil eivetsah in, damun meidil Pakai in eipuiyin, kacheuvin la miho chun, eimu phat Pakai, Jesu amu chun Pakai, Pakai tia peng sau sau jeng, He Pa tia peng sau sau jeng, miho kudet dut jeng uvin. Jesu chu eihuhhing le tiu e. Akudet dut jeng Jesun vet ding jong ati hi ti. Lhagao Theng taitom ima tihchan a ngaidam achan lou chu meidil lama jong Pakai in angat talou ahi chu kiche ahi. Ahinla la meidil nikhat thutanna khel lama vang chu, nikhat hi Pakai hi tuna hol lou, jana hol teitei ati chu meidil a hol nalai ahi. Tuni jong kigel phau te. Tia hi kiti mai in, tun jong phat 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 hoi eipeh Pakai in, lungsetna khonte eijeng tai. Jan hin jong isei uvin, phat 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 hoi hi leiset a jong aum talou ding, abei lam, abei hoi hoi jeng lam ahi hi akichen in, hijeh in tuni jong hi giltah in pan la khom utin, kihoulim khom te ti ahi. Phamo kasah tah chu jan lhan jong, lhagao hi ipi thu, itobang ham ti ho jong, ikidoh jong le, kipah nom tet tun hi. Pathen hi la lhagao ahi ti ngal uvin, lhagao hi igut lou ham kati kit jong tele la, Kilahna nei thil mu jouse i del le, i del le. Christian hija, lhagao thu, kilahna nei ima mu ho i del le le ho, ka vet na le, lhagao Pathen gun ahi a, akicha jo. Mei to ahi jo. I lhagao gun nu ahilou dan e tampi ve le chun, pasal hangsan meipum choi a jou lam jou jouse chu. Hung vangpha o, tin tin. Pathen lhagao chu agut ham iti le. Sa ago ase. Meipum choi jouse phatthei boh ho, ka ve ve le Pathen gingai a ago ase. Pasal ho meipum choi che te nupi hon, hung vangpha o ti ve. Ti ve tau na. Ka he sa ja go ase ai chu. Ai ti Pathen phattheina boh u jong hilou, kinem di hi ta. Ti jang a nang na ti mo nga la tahsan tan chi ja le chi. Lamsei Khongsai sopipa. Mamni a Khongsai ka kiman chau le. Mamni chanung lamkai khom a hi. Khongsai houin nei hen chu le. Khona lam ta houin ma, houin kijun to ai. Ahile, chanung lamkai khomna houin ka jot na ka kitol to jeng jung le. Lamsei hi jukham a, houbang ahin chul suh suh che. Houin kai di kai ji va kiphalam thim e te. Lampi lin ta i ot i go ne che. Houin ba, lamlin bang ta hin chul suh che. Ngau gil go la. Upa pun. Lamsei, mamni be kikhom ji tang o. Ati. Ta houbang hin chul chul a mung pa. Hung ta ta ti upa pu ji ga ve. Chom ha se le ve na. Nangho jong hi, na jo sa ko. Athei suna hung pa va. Nangho jong hi na jo sao ko. Bul le bal kiche lou hi. Satanic lamkai pu John Ramirez in Christian lhagao a hing lou ho ka kicha hi be ve ti. Lhagao a hinna nei ho bou ka kicha. Christian ho chu ana datmo Satan lhacha ana pan lai a chu ei kicha uve ti chu. Ei kicha uve, anui ja ja ma. Ahung kile, ahung pengthah nunga asei a. Amavang lhagao a Christa toh ahung hin khom phat na Satan chu kicha talou. Aman ati la Satan jabol lou na he pa kati e ti chu. Satan jong chun chapa len bol, chapa len pen bol a ei bol jeng ahi ti. Chapa ei ti hi ti. Hiche a eiho vang, vannoi leiset a lhagao gilou engse ho ei jo tho lou diu va chu Christa toh i hin khom diu hi. I hin khom, aman ei hin khompi nau eihon jong i kisuhcheh loi loi diu hi ti ahi. Avel a i kitem tem jeng e sopi deitah te. Thuphon bung 13, 16 lam ho khovel a chun, 20 lam khovel a chun, Bible a jou jan phong le phan ei to lou di sei tho jeng di simsa cheu ahi ji chun. Hinna lekhabu hi vel ni aphoh. Thuphon khu sim le chun. Hinna lekhabu ni vei aphoh uva, aphoh masa u hi leiset a aphoh. Aphoh kit pau hi thupi tan khum khan a aphoh ta. Leiset a hinna lekhabu aphoh uva hi, kelngoi nou hinna lekhabu a amin kisut lou chengse ti khat um intin. Khat pa khu hinna lekhabu a amin kisun lou chengse ti ve. Apao man dan chu ga sut jeng utin. Kelngoi nou hinna lekhabu a amin kisut, kisut ati chu. Khat pa khu hinna lekhabu a amin kisun ti ve ta. Kisut le kisun chu ipi kiseina in. Akikhen na mai. Kikhia. Nga sei ti, nga sei ti pa le. Ka sei ti mo. Mipi ho a sa te nang gel ta. Kisut le kisun chu ipi akikhen na ma sei ti. Line ding la. Kisut le kisut na ti ta. Kisut le kisun. Akisun kiti pa chu, vana pan sun, asun da. Kisut ti pa chu ima kisut ham. Ti bang. Hinla lekhabu a min kisut ti chu asin, kisut chu na. Adang koi dai, akikhel tia chu. Nangni tai pu. Akikhel na. Akikhel. Akikhel dan na asei te nang na. Khat chu kisut, ija khat chu kisun e. Kei gel dan a chu leiset a dam lai hin thisan pu hi jing lai jong hi. Chu kelngoi nou hin na lekhabu a chu imin chu eima tah in kisut te. Tile chung langa pa chu hiteng langa eima in kisut langa chung langa pa chu van miten Pathen in eina sutpi ding. Chia ka gel. Di na sa vai. Ama sei chu hi jeng ve te, ti ve. Bai lam lam a he ga, nga a ji le pha chu. Nute ho hon kei vang. Houbung papu sei khu hinte kati tho chu. Ti ha le, ti ve ta ka hetsa. Amaho gel dan nom ti hi. Upa khat hi jia chu. Ga nil lom lom ni nel se. Ahi ji. I ga kidoh lo nau chu min kisut hi ipi hi ja, kisun hi ipi ham ti chu i ga kho loi. Van kel khat na jong hi van hinna lekhabu kiti chu. Hinna lekhabu kiti a khat na hi kelngoi nou hinna lekhabu kiti. Kelngoi nou ibola hi. Hinna lekhabu kiti teng le eiho ta, bazar a i jo ji register ho kisei nai lou ta chu. Hinna lekhabu hi ipi dem tile Christa kisei nai. Jesu Christa thu hi. Ahinkho hi hinna lekhabu register ta. Hijeh chun kelngoi nou hinna lekhabu a amin kisut ti chu. Ajouvin ga ngai uvin kisut chengse. Ngai pu. Thuphon bung 13 a chu kelngoi nou hinna lekhabu a amin kisut lou chengse. Amin kisun chengse ti kha asep khen ve. Amin kisut chengse hi sahem a kona sohcha. Amin kisun lou chengse sahem a kona sohchat lou sei nai. Chuti ahi a chu, anina chu, amin kisun kiti hi sutsa kiphongdoh ti nai chu. Tahsa pa vai khangdong het diu chu, past tense na. Achesa kisun ti chu. Akisunsa kaphoh hi tua hi. Kelngoi nou hinna lekhabu a chu kisunsa hilou chu. Kisut ho ti nai chu. Chuti ahi jeh chun nangin kelngoi nou hinna lekhabu a namin akisun sun chu. Ti jeng a chu. Nang bol chu kisei nai ta. Tuna Pathen in sei, kelngoi nou hinna lekhabu a min kisut lou chengse hin Pathen lunghanna lhengkong, lengpi tui tah halpi behel chu adon ding. Anopna. Iva hona phone he vang. Katem nom chu, koimacha kisumo hih uvin. Akichi behseh jong tohkah dong lang. Koimacha kisumo hon. Mi sumo ding um hin. Pao hin. Mi nakhang suboi thei pao hin. Imacha suboi, kisuboi sa han. Thipchet na um ding. Nute paten hetlou maithei, laiya ho sese kidong le ve ta. Sikul na, natoh adih lou jong le najep mai lou. Teacher pan. Sikul kakai lai uva, high school, ME school kakai lai uva, kaloi ho mi ti lai keiho ME school kai kati li tah tah hi din jong le ka, bau pa toh kibang. Student kei ahi chu. Kaloi pa ni khat ni kakoma milong ho khat toh uva. Amaho chu kei sanga len nalai set ve ta. Hung imun ten bau pan. Ding ta, ding ta, ati le mi ngao kel kol ding vah thei le, ahung vei, ahung nai, ahung vei. hung avei le, hung nu e chu. Baupa tom che tom che bench sunga din sa. Bench sunga din le kate in ting khoi kha din ta din. Bench sunga din doh sa le hung nui kin din. Baupan, lunghang che, lunghang che, desk hen chu na. Desk chunga din sa he, kate ta sei pap lou in kama kisu di sop jeng ta. Alet dan ta kive jeng ta. Atu la mo. Mihem, aloi agol la, jachat a um ai, jachat a lha. Desk chunga vang nu jong nui ngam talou, ja kap go jeng ta, jachat cha behseh a. Alung na behseh a. Chuchan a chu sikul in jong discipline anei chu, umchan anei. Tua jong hi houin ikai uva le tu houin jong chuti ta. Tutah dinmun hi. Pakai mina thu hi seikhom uva, igelkhom diu ahi jeh chu. A discipline ding dan chu hil ngai louva nahet ding ta. Thu ngaina ding mun a hi iti um le thu kija thei ham nangin kihet ding, nakihet ding ta. Jong chu kihil hil ngai talou leu khop bon ta. Lamsei chu sei le, chu pa Lamsei in, eiho nau le. Josa hi bol bol. Thu hi het ding kho ahi. Thu bou hi ngaito diu ahi. Ajeh chu Pathen chu thu hi chu. Pathen hi ipi ham ti la sei thei lou tama tam nalai. Ta jong chu, ta jong hin tu jingkah jong avel a kiti mai. Phatecha kingai kigup hau tin, pan lau tin. Khat le khat kisumo tu hi bel te khat Satan in pang hi. Satan hi, Christian sepai kona Satan gal sat ding ti ja, tuta hi Satan gal sat dinga ilut ni. Anang Satan a napan bep jeng a ahile vang, ipi kisei tante. Nivang khu i in gam nau, i kho gam na thei bol pa nahi ding ta. Bible in, upa vaihom nu le pa te vaihom ho jong chih thei diu hi. Solomon thuchih in ta asei chu. Pathen thu ngailou pa vang chu athusei hi manthah na thei ahi. Khosunga Pathen thu ngaina a gunchu lou mi kiti hi, ana deng un na vo uvin kati vang hi a ching thei tang. Kho gam na thei sei ta. In gam na thei sei ta. Ching thei ta hi, ama chu sasah ding ta, umpi ding ta. Ahi thei chan a chu, tahsa a pel le le lom ding la katin, lunga pel le le ding ta. Atahsan le tahsan lou ipi koljon khat, iti kikop diu ham. Christa le thilha iti a kihou thei be kha na. Nivang khu kivaihomna haosa, kivaihomna va kaidoh te kati vang chu hi a la. Ahivang, kholou thutu, houbung thutu a pan thei hilou ding chu het ding. Asam kan letlut, asam vom letlut, ahilou le, aphei phat letlut man mo ngan sese. Kineppi ding lou. Chihna kiti hi thu hetna kona bou chihna mai. Pathen thu ngainom lou a, aching e ti hi, aumna lai a la Bible hi na chot pha tina. Bible tahsan ji, Jesu tahsan ji, Pathen tahsan ji jong, seidoh ding het diu tama tama tile. Le, kipa min Pathen thu mun khat kaga simdoh tha nom in. Luke Kipan Thupha bung 6-na chang 46 ahi. Luke sut Kipan Thupha bung 6 chang 46 man a pan ante. Athupi hi abul kiphu. Got ni ame, abul ni ame tina ahi. Ima jouse bul ni ame tina ahi. Hijeh in hiche thu hi ga ngai diu te me. Kasei bon bol louva, ibola Pakai, Pakai neitiu ham. Kahenga hunga kasei ngaiya bol a mi chu itobang ham vetsah unge. Kasei bon bol louva atile ipi ham asei chu ibol ding chu. Ipi asei bol ding um ahin te nati uve. Chulai chu asei jap ta diu ti. Kasei bon bol louva ibola Pakai, Pakai neitiu ham ati hi koi ahou nahinte. Koi ahou nahinte nati uve. Kei tahsan tol la vang kai li ho hinte kati. Hin chan vai. Eiho kho kihi hi ve tana. Ala kai lo yin chan hi ve. Pao kit ta hi ve ta. Kai li hon Pakai, Pakai ti kha lou chu. Ni vam te yu ten Pakai ti u chu. Hello ha. Kai lou han ngo tang. Mol. Christian te tahsan cha a kisei te. Kahenga hunga kasei ngaiya bol a mi chu itobang hijam vetsah ung kate tia hilchet. Ama chu leithu tah laiya abul songpi chunga tunga insapa tobang ahi. Twisang alen a vadung in asukhum vangin phattah a kisadet ahi jeh in hiche in chu asulong jou tapoi. Songpi chunga, abul songpi chunga tunga insapa tobang hite ti hi. Twi ahung so jongle asuse jou tai ti hi ipi sei ham ti le. Itobang twi so kiti, itobang thuse lase hung jongle alunghang tahih, akamse tahih. Ahiloule chuho chun apui chavai a Pathen hou asuhmosah ding, pe ding tapoi tina chu. Twi ahung so kiti hi. Thuse lase kiseina chu. Thuhil got chom chom ho, lhagao thu hita tam, Jesu thu hita tam, ipi thu thu jongle, itobang thu kisei jongle, Christa sunga ana kiche tasa hi, twi so, thuse lasen anuhse thei tapoi tina. Abana chu, koi hile jal a jana a bol lou chu abulpi bei leiset a insapa tobang ahi. Vadung in asukhum teng, hiche in chu alhupai jin, a inset dol chu amelse lheh jenge, ti e. Khatvei hi lou in a kache ahile, mi khat hi lou in ana ngai. Anao, a inkote umlou pet ham hiti dan ham. Karbi Anglong hoi. Upa khat. Chapang titi cha khat in ana umpi a. Atu ida cha dam kai te. Ama hi peng peng jeng ato. Te, kathi nom e, kathi nom e. Ati, ati jeng. Achuche ei jong chun mi lou in a kitha in jong mi khat kilim bol. Kitoupi det det thei lou. Alam kalhai tol le jeng. Khat iga vet la khat vet ding, khat iga vet la khat vet ding ti chu jeng. Ata chu. Ama ja peng peng jeng ahi chu. Kathi nom e, kathi nom e, ati le, akinga ho chu nurse ho kakoupi uve ati a. Nurse ho kakoupi le nurse ho alon ji helou. Akhon khia mi doctor ho kikhen kah lah cha hi chu. Doctor ho thengvang kah lah cha. Ahile khon khon na, dung ton behseh doctor khat ni, hoilai le ham kahol doh pi uva, avetsah kit doctor pan alon ji helou. Kathi nom e, kathi nom e, kathi nom e, kathi nom e, ta thi del chu. Anem hoi hoi in tin thi ta. Chuchu Karbi Anglong pa tu di lou chu nang tu di jong. Ibonchauva itu di chi. Chuchu lungthim beipa, Pakai sei bol lou, leiset a, bul phalouva insapa tobang dinmun. chu, eiseipeh bang uva chu, tuna jong nang le nang kiphut hih in. Nang le nang kitahsan hih in. Christa a nakisah lou ngengel nikhat tui hung soh a, anuhset alhoh mang pa chu, chuchu tua thi nom e tia thipa lim chu chu. Tuna jong hin, houbung sung ho dinmun ho jong hi, tahsan thua kikhicha, hatah chah te a, houbung vaibol kisa, insung pu minu mipa, insung tu a minu, insung tu a mipa, phatecha thutah a hi kigahcha, Pathen thua hi kigahcha lou le, insung hi, houbung kiloikhomna bang bang hi jeng ding a. Chate naote anom nom pot intin, nom nom hung lut intin, nom nom hung pot intin, nom nom lulhun intin, nom nom pot intin, nom nom sei intin, akoma pa po si intin, langkhat a po si intin, langkhat a po nakhang ni thong a sei intin, ti chu hi jeng ve. Chi ipi bol hi chu het thei lou ta. Chi ho chu chu thilha bol kiti chu. Thilha hi alim tahsa mit a alim mu thei lou jeh uva, Pathen in, Pathen lhagao in thilha umchan eihil hi chu Pathen thangvahna. Thilha umchan nahil thei a, Satan umchan, Satan namusah thei Pathen chu, athu ngainom lel chu iti Satan namu. Satan hung intin kei hi Satan kahi la tipon tin. Satan hi akilep thim, ahi jeh a chu apha a kilep mai ati chu Bible. Thil pha a hin apansah ati. Tua houbung sunga tampi jong lhacha kisa a um jeng vanga, minu mihil, mipa mihil a kigel jeng vanga chu Satan mu thei lou. Thilpha sei intin, athilpha sei chu Pathen thu hi jam ti jeng vanga chu thilpha a Satan apansah hi het thei lou. Hilai thilpha thupha sei natin lunghang ve ta chu. Bol kha ve. Thilpha jeh a nakinah kha u. Kinah diu hetsa mit hao chu kahet e. Thupha sei intin kipa hit loi ve ta chu. Kahetsa. Ijeh a kahet, kabol kha sa ahi. Diabol in, Diabol umchan hekha lou a chun iti Diabol thu bai sei diu. Ahivanga chu Pathen thu isei uva, Pathen ihou hou uva, Galatia bung 5 chang 20 lam itam chu avel a chun lhagao kamu ve. Nikhat a chun KCK hon Jubilee, Golden Jubilee, ipi tai, ipi Jubilee tai. Golden Jubilee aman uva. Golden Jubilee a kei san chai la thingpeh hal kha. Sa. Jubilee man jeng ta, nute pate ho jong sam akan jeng ta vanga chu. Adeh pang uva lhagao ga kimu thei lou, adim adoi. Solomon in asei a, tui sunga khu ilim kimu thei bangin, mihem deh pang hin alunggel kimu thei ati. Nakigin mo thi ne ne. Boinu. Nakigin mo thi ne ne. Kigin mo thei le chun pha ding a. Kei deh pang a vang koima chan mu hinte. Naginchat na chun deh pang a min ima mu lou ni naginchat na chu. Naginchat na chu ima nanu jeh jong hilou chu. Nalungtah jeh a naginchat thei. Lhagao a mi nem ho chun Pathen thu amen chap chap jeng jeh a chu, ehe, kei tah chu. Kakisei phat phat vang kadeh pang a mu ti dela. Ati ji chu. Adeh pang a kisun chu im da le chu. Ideh pang a kisun im thei, itu khu a kisun jong im chin a sel thei. Lung a git lou dan. Themgao lekhabu a mihem lungthim hi ase behseh tan semphat thei hoi tapoi. Pathen in avetna lungthim hi alona ji ahet lou. Nasa behseh sa. Ibola nasa behseh sa, Pathen jong achou thei. Pathen thu muna jong hi, Akiletsah tah a, kilet them tah a, mi pengthah a um thei lung hi chu. Apengthah lou sasa, apengthah a um theina lung anei hi. Pathen mun achuna chu. Tuna chi chu nangin nakilhap lhah. Sopite, Jacob lekhathot sopite, kiletsah pou te. Lungtah ho jong kisunem un, ti ve. Sunem pi inge ti lou. Lungtah ho, alou chal ho jong kisunem un. Tuna lungtah, nalung hi tah e, doi em. Sikul kai ho lekha he nom ho chu, teacher pa hung teng le, nunnem tah in kitup chet in touvin tin, baupa kam cheng, kam pe hi ve, kei jeng ta te chu mi nunnem. Baupa ding a sei nung jong le gam tin bol ho chu student hija amin chu ahivanga akiletsah tina chu. Kihilna noiya um nom lou ti. Kihilna noiya um nom lou a chu kum lhun December lha a pat a exam result ahin phon uva ahile, achepa chu fail ta. A fail chu athip lou ji ti. Akiletsah ji. Akiletsahna chun themmo achan. Akiletsahna chun lekha sim gun chusah lou, anta hung che, hung che, hung che, exam thana chu sut ding helou. Abul chu hoilai ham ti chu akiletsah ji. Akisunem nom lou ji. Tuna sopi u le nao, nakisunem nom lou ahile, achaina hi Pakai hung hi teng le, ken nang kahepha e ti chu. Pakai chu a-ing in sei ve ta chun, hilou chu. Nang tuna thungaina muna nakiletsah ji. Nakisunem nom lou ji. Hijeh a Lhagao Theng in tuna special tah a inge uva. Mi lungtah ho kisunem un ati. Jacob lekhathot chu vel chu. Tuna hi kisunem nem chu avangpha ding hi jeng uve, sopite. Keiman, mihem le mihem, mihem lam in huhhingna um pon, Pakai a bou huhhingna um ahi jeh chu. Tuna hi ken sunem ding kati, kei anga kisunem un kati, Pakai anga kisunem un kati. Hijeh chu ken jong huhhingna tha kanei pon, Pakai hi huhhing a Pakai ahi jeh chu. Tuna Pakai huhhing a Pakai chu aumna kei lou a, i vangphat dan chu, dan thukhang lai a chu houbung masa'n Pakai umna nahet lou a, tua vang eihon Pakai umna kei ta. Pakai chalou dan jong kei thei ta. Iti Pathen chan ham ti chu le athu a chan. Athu nangai ahung leng jon jon in nalung chu sun ve. Hijeh chun Mary koma asei a, nang jong nalungchang hi ma kidot bang de ti lou. Lhagao Theng in athu hi thala aman a, mihem lungsunga akhum a, asunga chu Lhagao Theng chat ji. Chuchun bou sunem ve ti chun. Hijeh chun nang le nang tua nakisunem ding ahi a, athu alutna dinga. Jesun tahsa a, nei tahsan lou jiuvin nasung uva jong kathun mun anei poi. Isung ngeingei uva athu alutna ngai. Athu alutna dinga nang ikhat hi in um hi. Imacha hilouvin um ta. Akeu hel in um ta. Chuchu ahoi. La bol pun. Kalunga Jesu chena pat ati khat um le, tana la khat. Hin chule, hijeh hin Pathen thu hi sung uva chen lou kho a. Chuteng le bul hi inei cheh lou kho ahi. Bul kiti hi, laiya in koma samatalai na phu, thingchangmai na phu ho khu, aga phat dan nati ho khu abul kisuh ji. Ale kisuh ji a aga pha um ngai lou. Hilou hai. Abul phat ji. Na dahdul kephu na, nute ho, na dahdul kephu, na malcha kephu ho chu, abul phat lou vanga chu, ale lam phat ji a chu malcha na ha u chu na. Na. Henge. Mol. Ga bol te, ga bol te, le ve ang na. Na malcha ke te. Upa pu malcha ke ga kibon lang. Ga phut ti. Na malcha, upa pun malcha keh hoi a hoi na pi, sung lheu chunga ngol ga phut ti. Malcha hao te. Malcha bol ji thim te. Min, malcha phan ne, gobul ti ji ta. Gobul ho, tem, ti ho tem tem. Che che la. Hijeh chun bul phu hi, chini, got ni um e ti chu. Tuna hi, nangin ipi bul hi, tahsa ding, lhagao dinga phachom ding ham. Chuteng le achaina tonsot hinna hitheina chu ipi ham ti hi tuna Pakai lhagao vin eihil chet nom ahi, Pathen thangvah in amen. Tahsan le hin sopi u le nao deitah te. Tahsa chihna hin lhagao thu asopha a, lhagao Pathen chihna hin tahsa ding, lhagao ding, Pathen ding thum hi ahet chet thei. Korin bung 1 na chu ve le chun, Korin bung 1 bung 2 sung sim le chun, lhagao mi, Pathen selguh ho gei na holdoh thei e, ati chu la, Pathen thangvah in amen. Tua nangin malcha phatthei, changmai phatthei ahilou le, chang phatthei na ho keu se boi, na boi tia. Pathen selguh ho chu. Malcha phat, ina hi chang anen jeng jung ji le, sum anen jeng jung ji a na chapa dam thei a, sei ti. Sum na nen jeng jung ji a na chanu vangam lut dinga na kineppi. Ha. Pate ho ase, donbut tengte, nute ho. Insung uva sum a ina i hausat jeh uva sum i nen jeng jung jeh uva chu, i chapa deitah, chanu deitah chu vangam lut na kineppi ve, sei ti. Pao lou lou ka ve ti. Chuchu la, ahivang, changpun na thei leiset vet ji thim a thim. Achanu achapa vangam lutna ding leiset abulphu pi ji het lou. Hina. Nute ho. I chanu ni chan pon chan le lampi ji thim a kithim. Vangam a lutna ding hoilai bul hi kikopi thei lou. Na. Hello ha. Na no mo bol no hina. Sei da hina. Ei jum suan ti ve. Ta, ei khosunga, ta hi phaki kei ki um na pe. Hung in ten, ei jum su te pha chang ka te, ti ai ba, ti te ve ta ke. Lhagao Theng in, chi chonset pu tahsa phe hi, chonset pu ati chu. Eihon, Kuki chapa, Kuki chanu, Nivang chapa, Nivang chanu, i kiti uva. Lhagao Theng pa uva chu chonset pu tahsa phe, i pa cha ha chonset pu tahsa phe hi. Van lam pao chu. Kuki ho pao lou, i Nivang te pao lou chu, van lam pao chu, chonset pu tahsa phe. Hilai mi chonset kigol ho ti dan chu. Mo po te kon po mo va. De kon nga kisa lou vangam ngai hu na hi. Lhagao Theng in chonset pu tahsa phe kikhom ho a ge. Hijeh chun Jesun, Lhagao Theng kan solpeh ding nahi ve. Lhagao Theng kan sol teng le chonset thudol ahettohsah ding ati. Tua Lhagao jan lha, Lhagao phe sei ta chu. Jania class a chu pan sao sao chena lou a Lhagao thu seina ma chu. Lhagao Theng kan sol teng le, atoh ding khat akopi masa pen, chonset thudol ahettohsah ding. Ahettohsah ding kiti chonset, chonset ihiu hin naphon, chonset ihiu naphonpi diu ahi ti. Hijeh chun pa cha tuna sohsal ahi. Kisohsalna amen thei lou hi mi lou chal. Kisohsalna amen thei teng le, amen thei teng le, Pathen tahsan a um pan pan ahitai ti. Cross le a kikhai mi thum iva, Jesu puma thum iva, Jesu jet le vei a ni kikhai a. Veilam a pan, Pathen chapa nahi le kihuhhing lang keini jong neihuhhing. Dih chet jeng na. Jet lam a pan, ibol ta thu sei nei ham. Ama Pathen chapa. Eini hi itoh dol khat ga kineh ahi bou ve ti chu. Bible pao katho lou te, asei chu kasei hilchet tho tabang ana. Eini hi talent mat ding dol ta kimang ahi, kiman ahi ti. Teni pao cheng doi chu alung lhon di tabang dan te ani chun. Iti de apao cheng lhon a kona chu alunggel lhon di ipi iti dinmun a namu ai. Pathen chapa nahi le, nang jong kihuhhing lang keini jong neihuhhing tang. Iti behseh jong ni. Ti chu. Pathen chapa nahi le. Ti chu. Jon taina hi chu. Ama kineosah louna. Khatpa jong kati ibola. Ti chu. Eini hi talent mat ding dol lom tah mat ahi ti chu. Mi chonse kahi je ti. Akineosah. Akineosah jeh a chu. Ite thum tah em. Pakai. Nagam nalhun teng le neihet jing ti. Apet tah a Lhagao Theng a Pakai nadonbutna. Tunia gam loupi a kei toh um khom ding ahi ti. Apet tah a Pakai u. Vankot heh chabi neipa Christa chun. Vankot aheh hongpi a. Tunia hi ini a hi kilhon lut ahitai. Ti jang pet jeng. Pathen thangvah na. Jesun, khai khai khai, phachu phachu na kipa um behseh van gam a nakal toto jeng tah ati. Ibola, tunia hi, kei toh ati kho kho ahi de. Ti chu ga ve ke Kolosa bung 3, nangho hi Christa toh ti le. Pathen sunggil a kisel ana hi. Van gam mo lut ding ko hi. Christa toh nakilhop lou le lut hi. Pathen thu hina ti ho chu. Pathen thu hina isei ho chu. Bible thu. Tuka, i khosung uva kei umlou kha chang nahoi kha uve. Hen. Sakhi saju chang nahoi kha uve. Hoi kha lou. Lou hong a ji anom uve. Chang min lai chu. Lou hong a chang hoi nang peng lui lui ve ta. Pathen thu min i toh dem le um movie lou di bang. Pao di chu. I kho sumang thei, suding thei Pathen. A thumun a chu pao di chu. I insung u domsang thei, insung u tunglih thei Pakai masanga chu pao di chu. Nge ti, cross a kikhen peh teni, a jet ve a chu. Ani lhon a pao lhon, khat pa pao hi ti lou. Khat pa pao hi. Pakai. Na gam na lhun teng nei he jing na ti ta. Pao di chu. Na het thei, na het mo, na het, na sei khel, na sei kha, Pakai in sudih ne ta pao tang. Pakai anga ding ani chu. Teacher, school kha ho teacher hon. Ding te, ding te, atia adoh teng. Apao lou le, student hon ja ve. Lhagao Theng in, na jep louna ding in pao ji tang. Hiteng le, na jep louna ding kichat seh seh jong hilouvin, nangin hamphatna na don thei ding na kam keh ta. A ka homsan nom jeng tu vang o. Na mu i hup hi te va ka homsan nom te. In sei te ti te na kam na keh ding a sot ta lut na lai se. A kam homsan na koi te. Tim, pao nu. Kam homsan nom sao sao te mun. Boi nu. Insung thu chule. Nangho Pathen insung mite nahi tauve ta. Pathen insung mi iu chula. Insunga lou vat ding, sum hol ding, bazar kai ke phre che di sei ta kikajah jah an tin. Ituma Pathen thu sei ding insunga kikajah jah nom lou ha. Houin, insunga sei thei talou le. Houin sunga sei nau be a hung chu. Kajah jah pha ta. Kino um ahi tai. I kiman lou tiu chu. Phat sin, ei nai tul tul uva. Jan lha phe sei tauvin. Tua ha vaccine hung kit ding. Vaccine ho, Aadhaar ho activate hi teng le koima chan Pathen thu sei thei lou diu tai. Pope in order khat asoh a, tua kona Jesu Christa thu sei le le hi, warrant alha, athat a um le lakh 1 kape ding. Ngaito te. Keiho jong Pathen thusei dan nei ga gel, kei jong ka kigel in. Wanted na kilha ta. Ning khat in min eithat le iti ni vanga kong ta di. Ahile tu chun kei ka kithupi sahna kati hilouvin, Pakai thupina chu kasei doh nom ji. Ahile tu chun kei jong chu eithat tauvin, Asan lal jong athat tauvin le, midang hung di umna deh ni vanga hi. Hin chan le. Manipur lam ho chu la sei lou jeng ta, Nagaland lam sei jeng ta. Eiho khosung la jeng a. I kho hung chon chon ding mi ni ginchat u mai. Dang. Pakai in hiche thu eihilsah thei diu mi. Kinep jong alhom a chu mi mosona kasei hi Pathen thu khat chu na. Sei chu. Pathen thangvah man jong. Ajeh in tunin tapan ate. Ti chu iga sei doh ahi. Pathen thusei ho, tua vannoi leiset a vaihom ding ho hin, Jesu thusei penpen tha ding ti hi, asei dan ta tuka lockdown jeh a hi, government power hi exercise chi thei lou. Lockdown jong hi eiho khohsahna hi mai thei hi ti tahsan um lou. Tua hi 2021 a chesah tei ding atiu ta. Ache ngei ngei a le, ni vang ho na hi, Pope lim hung kitah mai thei ta. Na kunsah ding. Houin ati diu. Army ho hung tin chin ho na no lou tam ti. Jesu mal a. Thusei sei jong sei da hi ni ta. Houin a na in a jong Pope lim tah pen tin. Ahilou Satan lim tah pen tin chin ho de ti diu. Meichang anga ka nom poi nati da, ka nom nati da. Kigel te. Sal pha le chu tuni hi pao pha le chu. Iti ma kitim tim na la meichang a vaihom diu. Jesu na hou da, Pope na hou da. Bol! Ati diu chu army hon. Kinumei sa hen, kipasal sa hen, kichapang sa hen, meichang a to tu na vet sao de chu. यीशु सेवा करना है ना सदा सेवा करना है? तुम बोल। Luka pathe. Hoiya pao dinga. Haosan kihu thei hi ve chun. Houbung mapun hu hi ve chun. Angai lou. Nang le nang kihu hi ve chun. Na haosat jeh jeh, na upat jeh jeh, phachom lou chu pa jong. Na pao lou ahile, na chanu, na chapa hoitah man un tin. Na pao da, na pao lou dam. Sei da. Bol. Nao lol asuto di. Na sei da, na sei lou dam. He ne. Na. Jesu masanga chu. Chuho hi Pakai in, ipi ham dan mo hi. Themgao le ba keima, kamite sana kilha theng banga kalha theng. Sana hi vel ijat ilha le, a original hung doh a. Vel sagi te. Vel sagi ni vang ei nu diu. Achaina keija hi. Thi chan gei in tahsan keiman na lal lhu kape ding. Sana Sana original pa hung doh. Hin lo ha, vel sagi jo ta ta hai. Abang in vel thum po ti, ken ka het kha sana kilha hai. Sana tah tah cha hile. Jesu mi tah tah ti nai tu. Tuna Paul in Timothy lekha, kipatep themchangsa bangin, imalam jousea kipatep themchangsa bangin. Chondan Synod khopia che ding dan, gamkai khopia che ding dan, la kitep ding dan. Tiu a chem chem in kipatep tep ve tang, thina in kipatep phat ta. Aadhaar card nei le nei lou, mi kinel pipi, thina in kipatep. KCC phat le sen in mi kinel pipi in, thina in kipatep ta. KCC ho dei hinam, KCN te dei hinam, KCK te dei hinam. Cheo pon kipatep tep, thina in kipatep. Final game ta. Final test. Sang pen ta. Hichea chu koimacha kihuh thei lou diu. Army hon. AK chan, "Idhar aao, idhar aao. Hey, tu idhar aao." Ati ti chi chi diu hi. "Hey, tu, utho, utho, utho. Ullu ka patthe. Utho." Ati chi din diu hi. "Tum baith jao, tum baith jao." Ati le tou diu hi. Koi ha, cha chan he, sa. Ti behseh chan nei bol. Ati ti koi um diu ha. Sap thu, sap lou thu, ana khang un lut tai. Thil khat abolsah nom jeh a tabang a jong doh ta. Agoi pa. Tijat mai, timul tho mai. Cheo chu. Timul tho ma. Ha. Jong chu pao kit di hi. Timul tho mai, kichat mai tua chu. Ha. Kichat ko sa ta chu. La chi ho se la ka hai tung ru ru ni. Na ji ngai ta. Na lou chalai, na ji ngai ta nang test na dinga chu. Assam bu ching man chem chem cha la lol su to. Tumbul. Na ho ni khel da, ni khel lo da. Na jinu doh masang nang doh masang te. Na ji numei a doh masang a jipa lol la chem cha nang na doh mai te. Tha ta nge le ti le na ji lol a lo diu. Ka tu jing dia chem na ji lol a diu. Na chia bi pi na then te ta. Tabang dinmun chu pha diu. Che che ja chua hi bul kiphu gut ni a to hoi jo na lhen tam chi tu na nang chunga kingam chi. Na kilhen di. Hin kelngoi nou hin na lekhabu a min kisut i doh ko sei pu ko ko na chi. Kelngoi nou hin na lekhabu a min koima chan nang min sut lou di. Nangin na min na kisut di, nangin. Nangin kisut ta mi ba na pao lou ham. Tunin kei jong pang ing kate, ti ta. Na ti lou le, sahem masanga kun dinga nang hi khat doh ti nai jeng. Hello. Nuijat um ta hi be na. Christmas vohsa tha jong geldoh jong um ta hi be. Lenkhom jong geldoh um ta hi be. Sahem. Sahem hi Daniel hin patdoh a, themgao Daniel kama kona kijam asa. Daniel le John themgao hi hung ki pass to lhon a. Daniel in John themgao ama mu ban si hi ling, ahin khel sa ling, ahin ban pi. John in sahem aseidoh. John in sahem Ni, Twikhanglen a kona hung doh kamu, ati chu na. Sahem masa chu thi thei hela kimavo ati, sahem masa ti hi Jerusalem sumang General Titus, Rome leng government hat masa chu sahem masapa. John in, John themgao mu chu. Ani na hi tua pa ta, tua i sei sei ta. I kitunpi pau hi. Sahem masa thuphon chu vel chun, sahem masa thina khop hela kimavo, ahivanga damdoh kit, ati chu na. Damdoh kit pa chu tuna ipi tam, Rome government mama hi sahem masa, damdoh kit pa chu sahem a hung pang kit e tina hi chu. Tua hi ipi ta, New World Order, New World Order chu eiho pao a, kile chap chap thei lou ta, eiho pao ti ta hin. Thilsoh jouse hi, houbung te pao hi che jeng ata. Sap pao mang a ti hi. Eiho pao a sei pao, iju pao a le a le. A thudoi hi kitoh thei ji talou chu. Ijeh chu mi hon abol pao hi sei diu jeng chu. New World Order chu vannoi khat hou jong sum jong government jong khat ati nau hi. Khat vannoi leiset pumpi losuh a na atoh hi. Daniel chun lampi a kum 600 masanga Jesu Christa pen masanga ana seidoh sa. Chuchun, sahem jouse sanga tua sahem hi adanglam nasa ding ahi ti. Sahem masa jousen vannoi pumpi alosuh lou, tua pan vannoi pumpi alosuh. Tua Europe gam lama ho nehna jong pe ta. Christian Jesu nungjui ho lol tanna ding gunse chempong a koi ta hi ve. Government khantou dan chu. Chempong, chemcha koi ta. Christian Jesu nungjui sahem masanga dilsu nom lou ho lol tanna ding machine khat sem gunse ta. Alu a thun san tin, ta mi hoi kong an me le, me blade hung kitol jun tin jit, atia lol ta. Tan di chu tam behseh hi jeh a machine sem u ta chu. Na got na e. Mihem kichep dan u. Pakai Jesu khang jou kum pha jou va hi. Juda te hi German Hitler in Juda te hi lakh 6 ana tha hi. Lekhabu kijih in tin sappao vang hi a, The Israel Genocide ti ve ta. Chi chu chi lekhabu khu sim le chun. Che pa leng gilou pa khang lai Juda te hi mi ho a ngansia mat khom a gam, a gam a mat khom, mat khom na gari a tol khom, a tol a lela pu a tol a ta a sang tel a tol khom, tol khom jeng. Mihem chu, mihem lung chu a bu mu le thingphung chan chan a vu thei a bu, a mun mun a. Vui jong ta lou chu. Chi chu, chi talin chu ipi jeh a man hidem ti chu ve le. Jesu Christa, a pa, tuna, than un, than un, than un. Khaisang un, khaisang un, than uvin, tia samsam Juda te chu. A thisan phu keiho chunga chu hen, ati chu, chu, chu ata. Ka tu ka chau gin jong thisan phu kihon kipuh nau nge ati. I kam cheng hi Solomon a cha, mihem a thusei hi ama lama kile chi ati. Pathen thu hi thon lou ahi ji. Neocha jong a kap khel um lou. A hei soi um lou. Tuna na pao, na pao chu Pakai mina paovin akiti na, na pao hi mo hi. Pakai mina pave te kiti lai thip hi mo hi hi ve ta. Hoilai bul thip, pave na kiti na thip le pave na kiti na pao hi ipi bul, bul ni gon na hoi jo bul hi de nanga chu. Na pao lou hi ipi bul hi de. Na pao hi ipi bul hi de. Na pao lou hi na pu bol. Na pu tehse pu, tehse pu hilou chun. Na pu khangdong bul. Lekha thot na chu. Alhem lha pao jong tuni chan lulhu hi lai ati. Na pu bol a lulhu thei lou va chu. Nang na lulhu lhu vang a chu. Bolpu bul khat ma, bolpu bul khat ma, Christa bul khat ma. Bul ni aum e, ati. Tuna bul chaman, Pakai in eingailut behseh jeh a hiche bul ni eihin vetsah uva. Tuna nadei joh joh hi, nangin nakilhen dinga koi. Atahsan chan tonsot hin nanei ding ati banga chu, nalhen lhen hi nang chunga tha anei ding. Kei vang kapu bol hi pai tange, nati a Christa joh lheng tange, nati le, Christan nanga tha anei jeng ding. Jesu a hatna hisah ta, hatna hat lou. Min alhen lou le apang thei lou. Lhagao Theng. Ikithopi le bou a hatna, ikithopi lou le thanei le le leiset. Ijeh inem itile phat tep dol a Pakai chan a. Tuna hi ngailutna thutep sunga um, ama jong um a, eiho jong eikoi ei jeh a hi, mi save vua bol lou. Ahivang, thil ho jouse khumkhan dinga thupi tanna koi a, hiche teng hile save vu ding ahitai. Koimacha apao thei talou. Aman adei tah a thu atan ding ahitai. Satan jong pao thei lou ding ahitai. Nang lama khun che. He pu kache nom e che. Ti jeng na. Pakai lungset in lam khun nei sol e o che kati le che. Ti jeng na. Nang lama khun che. Pakai kakipah. Na kipah kipah lou se chen kati le chen. Ti jeng ding ahitai. Chuchu Pakai, ama, a Pathen hina, lengteng gol chu a Pathen hina, vai apohna ding phat chu na. Hia tuna hi, ngailutna huhhingna hung sunga eikoi jeh a hi, kidohto dildil, seikhom dildil, Lhagao Theng jong hi, nunnem, Lhagao Theng nunnem hin sol in tia, la bol pun jan nunnem tah a eikhohsah u jeh a, ipao lou jongle, einga nalai. Houin ikai lou einga nalai, Pathen thu ingai lihil jongle einga nga nalai. Ahivang Pakai phat tep dol a chan a, chunglama kona suisen meh dipa, suisen meh a kha tan, ahin ti le, kha in tin, nang Pathen thu nangai dan, nangai lou dan, ti hilou, angai lou lou, angai man lou lou, man lou hi, angai man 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 hi. Apao pao man hi, apao lou lou man lou hi. Atahsan san man hi, atahsan lou lou aman lou hi. Chulai chun Pakai jong lhase ding ahitai. Ajeh chu tuna hi phat tep gil tah a eikoipeh u. Ve ta, che phat tep tai talou a jong hi. Natahsa hi, na gih Satan nahen lang le, houin nakai thei de. Pathen thu nangai thei de. Sum nanei lou le Pathen thu hol in nava nalhai lele thei nade. Ti ho jong chu ngaito to, hinkho jong chu sut ngai. Nikhat niteng, tua vannoi leiset, vaihom hon, Pathen thu ahin khahchah teh tau, teng uva ahile, Europe gam lam nunga Pathen thu sei kikha gam ata. Eiho akhai lam hi jeh uva hi Pathen lhagao in, special a hi phat eipeh hom hi ti dan ahi. Pathen thu sei sei teng, eiho gam jong um teitei ding. Hung um intin, chi dinmun teng ahile, pengthah nom jong le, thu ngai nom jong le, thusei ding mu tai. Thu ngaina ding kadel lele jeng talou ding. Sum la kikha tan tin, card neilou, sese dinga sum kikha tan. Union government phone chu ahile March chan atep. Pathen pha ti le hung lolhing ma chu March March chung lam teng cashless ti ta. Cashless chung in tin sum pe na khut hung lhung lou ta. Card nei lou jouse. कमती करो, कितना दाम है, थोड़ा कमती करो ना, बाकी में दे, ti ho um thei thei. Cashless um ji chu card nei ho bou chat thei ti na ta. Chuteng le nang kigel in na tin, ipi jong kana lah da vang ahi. Ahilou vai ji, kigenthei kihahsa behseh jong bol ngam ta hi ji, ti jong hung um kit di ta. Kei vang thi chan gei a kapan de ti jong hung um kit di. Chang chu kikhen nalai di. Kigel gel le ta tua. Aya, che det ta bulphu. Tuisun no suhset thei lou. Government New World Order ho thupi en lang, India government thupi en lang, ipi jong la suhset thei lou ding bulphu chu Christa a um ahi ti chu. Chi thu chu tuna hi. Kasei ngai a. Chi itobang ham vetsah u. Ati a. Ibola kasei bon ngai lou a Pakai, Pakai nei ti a. Tuna Pakai, nei lungset, nei ngailut, nei khoton, ka oi an in damsah, ka lu an in damsah, ka ting an, ka kong an in damsah, ti Pakai hi phachom lou ding ata. Hijeh chun, chi chu na lho aphat jeh a na ngah tauva, na thum jeng a, na dindet na thei lou ti chu. Tuna na dindet na thei lou hi tahsan a nang na um ti chu. Bul kicheh na hin hi bul kicheh nei ngai. Thum pou hi jo sa sa di lou. Houbung vaihom hon jong. Houin kai. Houin kai ho han he jing ta. Houin kai ho han houin kai he jo sa he ti he jing ta. Houin mo kai kai se Solomon in ta se houin kai ching thei in. Mosi a houin kai sanga Pathen thu ngai pha jo e. Houin kai ding kimo til til hi ta mo. Hai tau ta tau ta last tang boi, boi nu, na nunga, ka nao hi, nunga pha, gollhang pha, tau tong, tau tong, last tong, vana um ka pa, na min kija hen ti tang boi. Tabang kiri ma cha di lou tu. Tahsan thu kiseipi di phat ta. Molkon a chapang crusade kaman uva. Chapang ho. Na nu te na pa teu tua army ong nan lang Jesu na hou dan na lhadam te na nu lol a got diu. Na nu, Jesu na lha ai le, na nu lol kah lou ding. Jesu na lha lou ding le, na nu lol kah lou ding. I na ti dem ti. Chapang ne cha cha ka kidoh oi. Ai le, sepai ong nan lang, Jesu no na nu lol na lol a chapang story in ti dem. Pen tha pen lui sei sei dang. Lol at kap li thu kihil diu ta. Apang pang he pen tha jeng chu. Kei vang Jesu min in ka ngam e, ti ti he pen tha jeng chu. Chuti hen chu la. Pakai na ngam na lun teu nei he jing in ta pet ta. A o chu pen tha a Pakai na sim je. Tuna kei ka choldo na ngam nom a um khom da ta. Jesu min a lol hin do do chu. Choldo na ngam nom a Lhagao Theng in a pui to ding jeng nga. Chi vala pen tha ko ya na la. Van, ha pen a pen tha a van gam jat chu ma lut ding ngap lou. Ha ta a tahsan a jat chu mi ho jouse la tahsan jat chu khat nei a van gam lut ding hi ding ngap lou. Jesun adei chu kasei bon bol lou va, ama dei chu ipi. Jesu min a i tahsa ho i pai ngap chan diu, i tahsa hin hi chan ngap chan diu ti chu Jesu dei. Ka tahsa ne tia, bazar lam gei teng le, lep thur de din thil khat hin bol ding hin tin. Houin a hung lut teng le nge sil sil. Pakai, lungset tah in Nei hiti bon, nei khati bon, lang ka kho jong hi, hepa, hiti ahiuvin, khati ahiuvin. Tabang ho mol na jet jet jong tong pan na jom lo. Min ta, he o, hepa, henu, ka dam hiuvin, naocha dam in taona. Hung manpi ti mo, ai te ka chi. Hello le. Min hung kou jai ka chi po po. Hello le, taona ga amang tin, eiti mi hat mo ki. Hat lou kin hi jong le. Taona hung ting mang ka te naocha dam lou, lel lheh jeng in lungset jong hung tang e jeng in. Taona ga amang te, oh, na kisim uvin lang. Ei na kiginpi uvin lang. Ei na kiginpi uvin. Akisong lel chi mai chu. Min akisitpi leu le tao thei leu. Tabang ho ve tin ve to. Ei na kiginpi uvin lang, hung tao lang ka te, hung tao ta. Pakai, akei hi mi chonse mi hatmo kahin. Akei a hin nei ve hen lang. Naocha hi hin damsah in lang. Naocha kho helou, na henga thum ji tao ji jong ahepoi. Akei a hin nei ve hen Pakai. Lungset in naocha hin damsah. Akei a hin nei ve. Nanga vet la tu ibola na ka tao kho ham. Ajeh jeh in kingaito tao, kei ima thei kahi, iti ngap tang o. Ibola mau hol hol a mi nao da, jisa mi lungjing chunga na ka tao a, Pakai, akei a hin nei ve hen lang. I thei thei jong kahi in, atao dinga lom jong kahi pon. Hijongle naocha hin damsah. Ve tin ve jong taba. Naocha taopi a, naocha a chu ama tao a jo. Solomon in ajo ba sim. Milep thu la kam thi, mi na kilep na ti chu. Ngei ke, ke ya tao. Aja, nute ho i chu mi lo ya kati. Jan hla. Ka pu, ka pa taona ka ko. Te, taona ka ngei ta. Tin lai set kit ve to. Angei ti cha mau hol hol ta ti cho. Apu, cha lo no ki ve ko ka lo. Ya, Pathen, chilou lam chule, Pathen thu hi, i het nauva chihna gil i nei thei teng uva le, chihna i nei thei teng uva le, houbung kivaihom, khosung insung kivaihom, jat chom ding ta. Tahin houbung tahsan dol a hi, tahsan theng hi thei lou uva hi, KCC toh kah po hi sei na uva. Hah pan pan a pang loi, a hai loi, ut tet tu. Pathen in kei vaihom na le, ting pum bou mang ta ve ta. Ipi ipi ham sei so te. Pakai in, na hinna hi akhohsah. Na hinna akhohsah jeh a Jesu achapa ahin sol. Hijeh chun Christa chihna. Corinth chu vel a chun, Colossa chu vel a chun, Jesu Christa sunga hi chihna tincheng, hetna tincheng, gou tincheng kisel e tia, hetna tincheng, chihna tincheng, gou tincheng kisel hi ama dinga kasel lou, nang dinga kasel. Tuna Jesu Christa thu ngai le chun, hetna tincheng, chihna tincheng, gou tincheng hi nang chang in tin chu teng le, houbung kivaihom jong hi, khodam thei houbung mite damdam theina in vaihomna hung um in tin, insung jong insung mite damdam theina vaihomna hung um in ta. Damna hinna bulpi Christa toh kijop mat jing puma hi, tahsa ga mu thei hung in sem hoi hoi ti ta. Dang houbung tampi kilamkaina ve le, Synod hi sudam gu vin tin. Amaho damlou. Ama damlou pum e tu cha dam di kasei le le tin. Choncha vai. Aman Pathen bon tahsan le, inkote tahsan din non. Hichu kam thim a kile ma Pathen i ho di lou. Atah hi het di. Bulphu kichi chu. Lhagao. Abul kichi nge nge hi. Matthew lam chu ve kit le chun, thingphung apha hi aga pha. Thingphung pha aga pha, thingphung phalou aga pha poi ti. Hijeh chun tuna na kive in. Galatia bung 5 na chu ve le chun, Lhagao ga vang chu ngailut, kipa, cham, thohhat, mi hepi, khoto, phat, kicham. Chamna. Ga nai ti chu.